Bismillah. Innal hamdalillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah, pada kesempatan petang ini, hari Selasa malam Rabu ba'dal maghrib, di Masjid Imam Muqbil Al-Wadi'i di Dharmasraya, Sumatera Barat, kita lanjutkan kajian di Fakultas Ilmi Tauhid dari Kitabut Tauhid karya Syekh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Maka pada kesempatan hari ini kita masuk kepada bab yang baru. Namun sebelum itu dipersilahkan kepada ikhwanuna untuk mentasmi al-matan barakallahu fikum. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Bab syafa'ah. Wa qala Allah ta'ala wa anzir bihil ladina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wa la syafi'un la'allahum yattaqun. Wa qala Allah ta'ala walillahi syafa'atu jami'an. Wa qala Allah ta'ala man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Wa qala Allah ta'ala wa kam min malakin fis samawati wal ardh wa kam min malakin fis samawati la tughni syafa'atuhum syai'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Wa qala Allah ta'ala qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wa la fil ardh. Bismillah. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala bab syafa'ah. Wa qala Allah ta'ala وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ. وَقَوْلُ اللَّهِ تَعَالَى قُل لِّلَّهِ الشَّفَاعَةُ جَمِيعًا. وَقَوْلُهُ مَن ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِندَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ. وَقَوْلُهُ وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَىٰ. وَقَوْلُ اللَّهِ تَعَالَى قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. بسم الله. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى باب الشفاعة. وقول الله تعالى وأنذر به الذين يخافون أن يحشرون إلى ربهم وأنذر به الذين يخافون أن يحشرون إلى ربهم ليس لهم من دونه من ولي ولا نصير ولا شفيع. وقول الله تعالى من ذا الذي وقول الله تعالى قل لله الشفاعة جميعا. وقول الله تعالى من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. وقول الله تعالى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. وقول الله تعالى قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. قال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى باب الشفاعة. وقول الله تعالى وأنذر به الذين يخافون أن يحشرون إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. وقول الله تعالى قل لله الشفاعة جميعا. وقوله تعالى من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. وقوله تعالى وكم من ملك في السماوات لا تغني عنهم شفاعتهم شيئا إلا من لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. بسم الله. قال الإمام رحمه الله تعالى باب الشفاعة. وقول الله تعالى وأنذر الذين يخافون وأنذر به تعال أصا وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دون
وقول الله تعالى قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله ما لا يملكون مثقال ذرة في السماوات والأرض ولا في الأرض. Insyaallah ba'da salah. Bismillah. Qala al-muallif rahimahullah, babu qaulihi ta'ala innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Di dalam bab ini penulis akan menjelaskan dari ayat yang disebutkan di dalam surat Al-Qasas, yang mana maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang diutus oleh Allah menjadi rasul bisa memberikan hidayah, namun hidayah ad-dalalah wal irsyad, hidayah dari Al-Qur'an yang Allah turunkan kepada Jibril kemudian kepada Nabi Muhammad, dan hidayah yang berupa hadis-hadis yang datang dari lisan Nabi dan perbuatan Nabi dan takrir Nabi. Itu semuanya hidayah, sumber hidayah. Maka ini pekerjaan Nabi. Namun permasalahan mengajak sampai manusia masuk kepada Islam dari Al-Quran dan sunnah yang ada pada Nabi, itu hidayah dinamakan taufik wal ilham, bukan urusan Nabi. Maka al-hidayah terbagi menjadi dua. Hidayah memberikan petunjuk, itu tugas Nabi. Namun hidayah sampai masuk Al-Quran dan sunnah kepada hati seseorang sehingga seseorang mengikutinya dan masuk kepada surga, itu bukan urusan Nabi Muhammad. Maka ayat ini menceritakan tentang itu. Innaka, sungguhnya kamu wahai Muhammad, la tahdi, tidak akan mampu untuk memberikan hidayah man ahbabta, bagi orang-orang yang kamu cintai. Awas, hidayah apa? Hidayah taufik wal ilham, sampai mereka masuk surga. Adapun hanya sekedar hidayah memberikan petunjuk, maka Nabi memberikan petunjuk kepada pamannya, memberikan petunjuk kepada Abu Lahab sampai turun ayat Al-Masad, karena Nabi mengajak kepada Abu Lahab di saat dikumpulkan dan Nabi naik ke atas sofa yang masih bukit. Maka dikatakan qulu la ilaha illallah tuflihu, katakanlah la ilaha illallah kalian akan selamat. Kemudian menyebutkan seluruh qabail Quraisy, ya bani Ka'ab bin Murrah, wa ya bani Abdul Muttalib, wa ya bani Abdi Manaf, wa ya bani Abdi Syams, angkidu anfusakum minan nar. Terus seperti itu. Maka paman Nabi Abu Lahab marah dan mengatakan tabban laka ya Muhammad. Di sini menjadi dalil bahwa dia mendengar hidayah, tapi hidayah dalalah wal irsyad. Tapi dia menolak hidayah taufik wal ilham, sampai dia mengatakan celaka kamu wahai Muhammad, hanya untuk ini kami dikumpulkan. Gembong-gembong Quraisy yang besar dan umurnya lebih tua daripada dirinya dikumpulkan untuk mendengar ceramah Nabi Muhammad agar masuk kepada Islam. Maka turun ayat membela Nabi Muhammad, yang celaka bukan Muhammad tetapi tabban laka tabbat yada Abi Lahabi wa tab, yang celaka adalah Abu Lahab. Maka hadis ini datang muttafaqun alaih dari Ibni Abbas dan juga datang dari Abi Hurairah, berkesendirian Al-Bukhari. Maka syahidnya di sini Nabi Muhammad hanya bisa memberikan memberikan hidayah dalalah wal irsyad, petunjuk dengan dalil, seperti tadi di ucapan beliau, angkidu anfusakum minan nar, wa ya Fatimah binti angkidi nafsaki minan nar. Namun permasalahan seseorang masuk kepada Islam bukan dari kehendak Nabi. Maka oleh sebab itu, di dalam nanti hadis yang disebutkan di dalam penjelasan ayat ini, asbabun nuzul ayat ini,
Nabi memberikan hidayah dalalah wal irsyad kepada pamannya Abu Talib dengan mengatakan, ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun uhajulaka biha indallah. Namun hidayah taufik wal ilham maka Nabi Muhammad tidak bisa memberikan kepada pamannya sampai disebutkan di akhir, famata wa aba an yaqula la ilaha illallah. Maka dia mati dan enggan untuk masuk kepada tauhid dan mati dalam keadaan kesyirikan. Maka ayat ini barakallahu fikum memberikan pembahasan dari dua tauhid tadi, dua hidayah tadi. Maka di ayat disebutkan, innaka latahdi man ahbabta. Kamu tidak akan mampu memberikan hidayah wahai Muhammad kepada orang yang kamu cintai dari hidayah taufik wal ilham yang menyebabkan mereka masuk surga. Karena apa? Walakinallaha yahdi man yasha. Maka Allah itu memberikan hidayah kepada man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin, dan Allah mengetahui orang-orang yang berhak mendapatkan petunjuk. Maka ini yang diinginkan oleh penulis di dalam ayat ini, ingin menjelaskan tentang tauhid terbagi, hidayah terbagi menjadi dua. Hidayah mengajak kepada kebenaran dinamakan dalalah wal irsyad, dan hidayah mengajak manusia masuk kepada Islam dan masuk surga dan terselamatkan dari api neraka. Ini hidayah taufik wal ilham, dan ini hak veto dari Allah Jalla wa'ala. Kemudian disebutkan pendalilan dari hadis, dan hadis ini ma'ruf muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim dari Al-Musayyib ibni Hazn, dari Sa'id ibnul Musayyib dari bapaknya Al-Musayyib ibni Hazn. Qala lama hadarat Abu Talib al-wafah, ja'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa indahu Abdullah ibnu Abi Umayyah wa Abu Jahl. Di saat Abu Talib sekarat mau mati, maka datanglah Nabi Muhammad dengan hidayah dalalah wal irsyad. Dia mencintai pamannya, di akhir hayatnya dia datang dan mengatakan, wahai pamanku, katakanlah la ilaha illallah kalimatun uhajulaka biha indallah. Yang mana kalimat ini kamu sebutkan dan kamu tidak sholat dan kamu tidak melaksanakan ibadah-ibadah yang lain bisa menjadi dalil agar aku menolongmu untuk